Samuel nihna bung 17. Husai in Absalom a pi khial. Huailouleng Ahithofel in Absalom kiangah, Mi 12,000 ka tel khe dia, tuzanin David delh dingin ka zuan ding, a bah lai leh hat louh laitak ka va pha nawn dia, ka va lausak ding, huchiin a kiangah mi tengteng a taimang ding uh. Huchiin kumpipa kia ka va that mai ding, na kiangah mipite ka hon pi kik nawn vek ding. Na mi zonpa mi tengteng hong kik toh kibang ahi. Huchiin mi tengteng khamuangin a om ding uh, a chi hi. Huan huai thugenin Absalom leh Israel upate a kipaksak hi. Huchiin Absalom in Arki mi Husai sam peuhmah phot inla, amah a gen dan i ngaikhe peuhmah ding, a chi hi. Absalom kiangah Husai a hong tunin Absalom in Ahithofel in hichibangin a gen a, a gen bang a hih ding i diam, hihlou ding hileng nang hon gen himhim dih, chiin ana houpih hi. Husai in Absalom kiangah, Tutunga Ahithofel lemtheihna a hoih kei, a chi hi. Husai in, Na pa leh a mite na thei a, sepaih hangsan tak gam a vompi nou laksak bang mai ahi uh. Na pa lah galdou mi ahi a, mipi laka a giak khol kei ding. Ngaiin, tuin leng koi lai leihawm hiam ah, koi lai mun ah hiam a kibu ding hi. Huan hichi ahi ding a, a kisual tung ua mi khenkhat a phuk ua leh a zepeuh in Absalom zuite a that ek uh, a chi mai ding uh. Huchiin mi hangsan tak humpinelkai lungsim bang pu mi hial leng a hong lungke mahmah ding uh. Israel mi tengteng in lah na pa sepaih hangsan tak ahihdan leh a kianga mi omte hangsan taktak ahihdan uh a thei vek ngal ua. Kei hoihsak sam dan, Israel mi tengteng Dan apat Beersheba phain tuipi a piaunel zah hial ding na kiangah a samkhawm vek lehang, kidouna ah leh nang na ngawn kuan lechin, huchiin koi lai mun peuh ah i kituahna ah lei a daitui kia bang maiin i bawh ding ua, amah leh a kianga mi om tengteng khat lel leng i hawi kei ding uh. Huailouleng khua a lut leh Israel mi tengteng khauhual tawiin amah a huai ah i va hoh ding ua, suang neuchik leng omlou hial khopin lui ah i kaikhe vek ding, a chi hi. Huchiin Absalom leh Israel mi tengtengin Ahithofel thuhilhna sangin Arka mi Husai thuhilhna a hoih zaw, a chi uhi. Toupan Absalom tunga thil hoihlou a tunsak theihna dingin Ahithofel thuhilhna hoihtak nuaisiah dingin ana sep khin him hi. David hilhkholh in a om a, a suakta. Huchiin Husai in siampu Zadok leh Abiathar kiangah, Huchibang khachibangin Ahithofel in Absalom leh Israel upate hoih dingin a ngaihtuahpih a, ken huchibang khachibangin hoih dingin ka ngaihtuah hi. Huaiziakin tuzanin gamdai lui kainate ah giak nawnlouin kan ngeingei un, huchilouin zaw kumpipa leh a kianga om tengteng a hihmang vek kha ding uh, chiin David a hilhsak zok un, a chi hi. Khopi sunga a lut uh kuaman a muhlouhna ding un Jonathan leh Ahimaaz bel En-rogel ah a omta ua, a sikhanu khat in amaute a va hilh zel hi. Amau kumpipa a va hilh sawn zel uhi. Himahleh naupangin ana mu a, Absalom a hilh hi. Himahleh a nih un a taimang pah ua, Bahurim a mi khat a intual a tui leh nei in ah a va hoh ua, tui leh sungah a lut sukta uhi. Numei in tui leh a sitna a sin a, a tunga buh a pho a, kuaman a thei kei hi. Absalom sikhaten numei kiangah a va hoh ua, Ahimaaz leh Jonathan koi ah a om ahi ua, a chi uhi. Numei in a kiangah, Lui ta tui a kan ta ding uh, ana chi hi. A va zong ua, a mu kei ua, Jerusalem ah a kik nawn uh. Huan hichi ahong hi a, a paitum khit un tui leh apan a hong pawtkhia ua, kumpipa David a va hilh uhi. David kiangah, Pawtkhia unla, tui kan pah un. Huchiin Ahithofel in a hon tum hi, a chi uhi. Huchiin David leh a kianga mi om tengteng a pawtkhia ua, Jordan lui a kan uh. Khua a hong vakin Jordan lui kanlou khat lel leng a om kei uh. Ahithofel in hoih a sak dan a zui kei uh chih a theihin sabiltung a van a, a pawtkhia a, a khua a pai hi. A inkuante khosakna ding a bawlsak sipsip a, huchiin a awklum ta hi. Amah a si ta a, a pa han ah a vui uhi. Huchiin David Mahanaim ah a va tung hi. Absalom in a kiangah Israel mi tengteng toh Jordan lui a kan uhi. Absalom in Joab sikin Amasa sepaih heutu dingin a koih hi. Amasa bel mi khat, a min Ithra tapa ahi. Ithra ahihleh Israel mi Joab nu sanggam Nahash tanu Abigail zi a neipa ahi. Israel mite leh Absalom in Gilead gama panmun a khoh uhi. Huan hichi ahong hi a, Mahanaim a David a tunin Amon suan Rabah in Nahash tapa Sobi, Lodebar mi a mi Amiel tapa Makir leh Rogelim Gilead mi Barzillai ten a lupnate, maiphiat kuangte, leibel, wheat buh, barley buh, tangbuang, bekankeu, khuaizu, mokhon, belamte, ganhon apan nawikhalte David leh a kianga om mite nek ding a hon tawi uhi. Gamdai a mite a gilkial ua, a tawl ua, a dangtak uh, a chih ziak un.